lagi Still mbuh pokoke. Tahun 96 plat AB Sleman, pajak plat baru. Lampu depan pakai oval. Pelek depan belakang ring 18 merek Rossi. Kaliper pakai Nissin. Master rem pakai Brembo. Soal kelistrikan langsung pakai aki. Kalau soal cat masih lumayan mulus. Karbu ukuran 28, spek buring OS 25 no OB, porting dikit. Lokalter kanan kiri pakai new, postep masih biasa. Knalpotnya merek KDX. Arem pakai oval. Sok belakang Yuko ukuran 34. Kalau soal warna nanti bisa request warna atau model. Soal mesin juga nurembes. Pokoknya tinggal pakai. Jauh siap untuk kirim. Jamin amanah. Untuk like, komen, dan subscribe.